Hai guys, Hai guys, kembali ke my YouTube channel. Hari ini kita akan membuat slime dari lempok. Ini hasil yang udah jadi. Tadi ini udah bagus. Bau biara ya? Iyalah. Kita selalu membuat slime waktu itu nggak jadi kalau tanpa slime activate. Sekarang kita udah bikin slime activate-nya. Sekarang kita akan membuat seperti ini. Yang besar. Pakai warna merah tua. Warna putih. Aku pengen pakai merah terus aja deh. Merah tua ada nggak, Bu? Yaudah merah tua aja. Nah, udah. Bentar ya. Tempatku ini lagi. Ini tempatku, tadi aku baru bikin. Tadi aku baru aja nge-record, tapi ya makanya aku dari ulang. Hilang. Wah. Ya sudahlah. Kita bikin yang warna putih aja. Putih, pink. Kalau pink di sini, kalau putih di sini. Mana? Pink aja. Ya pink aja. Kamu warna putih kan? Enggak. Kan kita bikinnya dua. Ya aku satu sendok. Ya. Paling cuma segini doang misalnya. Iya, dikit habis. Ini lem kan? Bukan, itu yang nggak jadi. Nggak gagal, masukin aja. Waduh. Ini gagal ini. Aduh, ini. Bentar ya. Aku makanya sedikit aja karena ini sudah. Wow, mega teman-teman. Nah, gini aja dah. Sah. Wah, ini lengket nih, teman-teman. Ya, kamu punya 4.000 beli lem. Enggak ada. Habis itu kalian aku sayangi aku. Habis itu masukkan pewarnanya. Ini jadi. Aku cuma pengen pakai 3 tetes. Jadi. Ini habis lempok. Ya, habis. Kalau habis udah berarti. Melek. Wah, itu jadi pakai lem peter. Ini. Kita pakai lem peter udah langsung. Bentar lah. Teman-teman. Ini kita recordnya di rumahku. Ini lem peter. Ya. Itu ada ayahku. Kodain aku. Itu kan ayah kamu juga. Iya, godain aku juga. Kita belum ada tempat yang buat bikin recording itu, makanya kita masih manual. Udah tercampur. Mari kita biare. Oh iya, biare. Masukin. Sinian. Masuk. Tadi aku lupa. Tadi aku mau masukin mana tuh? Oh my god, ini warnanya kecil makanya. Aku sedikit aja, aku nggak mau oh my god, kebanyakan. Aku juga lumayan banyak sih. Banyakan aku. Ya aku kayaknya gagal ya teman-teman. Kasih nggak gagal. Aku kasih warna lagi karena Kita kan masih sering berpikir di sini. Kayaknya terlalu banyak, tapi nggak apa-apa. Kita aduk dengan keras supaya semuanya kandil. Aku encer. Kurang lemnya, biarnya kan kebanyakan.
lemnya itu hari pertama. Kita makan dulu lemnya. Makan lem. Aku berapa bang, nggak usah. Nggak jadi. Aku ini aja lu itu bang. Oh, tuh aku lagi bikin lagi. Tambahin aja lem cutter. Biar jadi ono. Nggak jadi. Gagal. Bunga gagal, aku jadi. Nih. Udah Ntar ini aku kotor. Ini selain aku udah jadi teman-teman. Udah jadi kan? Nggak lengket, nggak stretchy. Belum. Nih, Kamu bersihin tempatnya dulu kali. Lu aduk. lu aja. Diput. Sini gua aduk aja. Jadi. Nih. Teret. Halo. Wah. Habis nonton TV lucu. Filmnya. Wow, ada di habis. Di situ tuh ada temen aku lucu banget. Dia masih kecil sih. Temennya yang waktu itu yang ini slime-nya teman-teman aku mau kasih Biorel. Jadi kebanyakan Yang channel F dan B itu. aku aduk pakai Mam. punya pengaduk Punya bersih. mama. Mam. Aku aduk pakai piringnya punya si siapa sih kamu? Kakaknya aku sama. Ya, kakakmu sendiri tak kenali. Ini ayahku ini. Itu tuh ayahku itu. Ini teman-teman tadi aku kasih Biorel enak banget. Ini ayahku itu. Ayahku sudah aku masukin YouTube. Ntar aja. Ayahku. Boy, fokus boy. Teman-teman ini dari Aduh. Hari ini hari keberapa puasa ya? Hari ini lagi puasa. Aku lapar. nggak apa-apa lah kita yang penting kita semangat ya. Ah, Makan-makan aja nih ya. Nyum. Langsung aku habis lihat aja nih. Nggak percaya. habis. Jeng, habis kosong sama sekali. Ada penghuni. Wah, ada setan. Penghuni apa? Rumah ini kita ada penghuni. Gitu. Yalah, aku ada aku. Ayah aku sama mama aku lagi masak. Aku mau ngaduk dulu ya. Aku mau kasih lembok dulu. Lu nggak datang banget kan? Aku mau tiduran di samping kamera. Lo jangan. Tunggu teman-teman. Ah. Maaf ya yang tadi kalau kameranya jatuh soalnya karena Panenya cakep ke teman. penghalang belakangnya itu
itu kagak kuat makanya jatuh. Sekarang udah kuat kok. Bah. Ada 2 benda. 2 bantal. Kayak bantal lah. Ya buat karena Nah makanya aku tiduran di samping kamera sobat. Ya enak empuk tutut. Kalian pada bisa gini nggak? Ih. terus aja di komen kalau bisa teman-teman. Iya, tulis di komen ya kalau tangannya bisa gini. Oke. Kayak gini aja dah. Pada bisa tak? Kalau pada bisa, di bawah ya. Komen. Udah jadi kan? Dah. Saatnya kita berpisah. Semoga kita bisa bertemu kembali di my YouTube. Ya. My channel YouTube. Dah. Jangan lupa subscribe, Like, share, dan ke teman-teman yang lain supaya channelku semakin berkembang. iya teman-teman. Dadah. Dadah. Kalau kalian suka di like, kalau tidak suka ya di dislike aja, nggak apa-apa kok. Dadah.